Npua tes, sawv ntxov no mas tsheb coob tiag tiag npua tes na. Lub qhov rooj loj tam no, tsheb pawg lug xwb. Tsheb los coob, tsheb nkag los coob, tsheb tawm los coob li. Nyob rau nram npua tes no mas neeg coob tiag tiag li. Nram npua tes tsheb coob tshaj plaws, niam txiv kwv tij neej tsa. Tam sim no lub nroog Npua Tes no nws vam meej lawm ntau heev. Neeg Suav tuaj phaj nas rau teb chaws Nplog lub Npua Tes no mas neeg coob tshaj plaws. Tsheb mas ntau tshaj plaws li. Tej tsev no los ua tsis tau tiav, tej tsev no na. Tau tiav lawm, 72 percent los muaj, cov kws 100 percent los muaj tag lawm tab sis tam sim no vam meej ntau lawm, lub no ces 100 percent tiag ob lub no tiav lawm. Tsev no no ua tsis tau tiav thiab tsev na. Tsheb los coob tag npaum, tam sim no tab tom yuav nkag mus rau sab pem Npau Has ne. Ces yuav rau nram xwb na. Mus txog nrad ces tsis paub tau thaij no nej saib os, rau qhov tias lawv tsis pub thaij lawm. Nim no mus rau Npua Tes tsheb mas tib lub dej lub, nej saib sab pem na. Tsheb loj sab pem, pliag kuv mus txog sab pem mas kuv mam thaij rau nej saib os. Tsheb coob tiag tiag, tsheb ntau ntau tiag tiag. Sim neej no tsis pom qab hais los tsheb mas tib puag nram no mus rau pem li, ib lub tib lub tsheb os laj na. Tsheb 22 los mas ib lub tib lub pob tw lawm li. Yog tsheb noj mov ua si tej. Qhov no qhov rooj nkag mus na, lub tim no lub tawm. Tim no ib sim los hab tod los ces los tawm tim no. Ntawm no yog lub nkag mus na. Neeg coob coob ces mus txog hauv ces siv sij hawm pas mas li kws 30-40 nas this mas thiaj tau tawm hab pem. Thaum los los ib yam nkaus. Tab sis mas li cas los yus mus lawm ces yus mam ua siab ntev. Los ntsib nej li no xwb na, cia ua ib chim mam los thaij sab pem rau nej.